Halo kawan-kawan, apa kabar semuanya kawan-kawan? Semoga kawan-kawan sehat selalu ya kawan-kawan. Oke kawan-kawan, kali ini kita akan melihat bagaimana menaikkan batu ke dalam truk dengan menggunakan eskavator kawan-kawan. Ternyata prosesnya seperti ini kawan-kawan. Tuh lihat, eskavatornya lagi menaikkan batu ke atas mobil dump truk kawan-kawan. Sudah hampir penuh kawan-kawan. Lihat kawan-kawan, mobil dump truknya udah hampir penuh kawan-kawan. Tuh, udah hampir penuh, diisi sama batu buat pembangunan kawan-kawan. Kita telusuri aja ya kawan-kawan, mereka ini ngirimnya kemana kawan-kawan. Kita ikuti sampai ke tempat tujuan ya kawan-kawan. Oke kawan-kawan, kayaknya ini mobilnya udah mau penuh nih kawan-kawan. Udah mau jalan kawan-kawan. Lihat kawan-kawan, mobilnya udah mau berangkat kawan-kawan. Ayo kawan-kawan, kita ikutin. Kawan-kawan, ternyata mobilnya harus mengisi dulu BBM kawan-kawan. Dikarenakan takut kehabisan BBM di tengah jalan kawan-kawan. Kemana kita harus mengisi? Tuh di sana. Tuh di sana ada mobil tangki kawan-kawan. Ya kan kawan-kawan? Kita ke SPBU aja dulu kawan-kawan. Isi BBM-nya ya kawan-kawan. Oke kawan-kawan, kita isi BBM dulu di sini kawan-kawan. Nah, supaya gak kehabisan BBM di tengah jalan kawan-kawan. Oke kawan-kawan, kayaknya mobil dan truknya udah selesai ngisi BBM kawan-kawan. Tuh, udah jalan lagi. Mari kawan-kawan, kita ikutin dari belakang. Jangan sampai lolos ya kawan-kawan, supaya nanti kita nggak ketinggalan jejak. Oh kawan-kawan, lihat, ada apa di sana kawan-kawan? Oh, ternyata ada mobil dump truk yang pecah ban kayaknya kawan-kawan. Aduh, kasihan ya kawan-kawan. Gimana ya nasib supirnya? Coba dilihat dulu. Selamat enggak? Enggak apa-apa apa gimana? Takutnya luka kawan-kawan. Tapi kayaknya enggak apa-apa supirnya kawan-kawan. Ayo kita bantu masang ban baru supaya bisa jalan lagi kawan-kawan. Nah, kalau terjadi seperti ini kawan-kawan, ini dikarenakan kemungkinan besar bannya udah tipis kawan-kawan, atau muatannya terlalu berat. Oh iya kawan-kawan, makanya kalau mau bepergian itu segala sesuatunya harus dicek dulu kawan-kawan, seperti olinya, bannya, dan yang lainnya kawan-kawan, supaya kita terhindar dari kerusakan di jalan kawan-kawan. Ayo kawan-kawan, kita bantu mobilnya, bantu benerin kawan-kawan. Lihat kawan-kawan, ternyata mobilnya udah beres kawan-kawan. Udah siap berjalan lagi kawan-kawan. Ayo kita ikutin lagi kawan-kawan dari belakang. Jangan sampai lolos ya kawan-kawan, supaya kita tahu material ini dikirimnya ke tempat mana. Kawan-kawan, ayo ikutin terus kawan-kawan. Oh kawan-kawan, ternyata dikirimnya ke sini kawan-kawan. Coba lihat, mobil yang satu batunya udah ditumpahin kawan-kawan. Tinggal mobil yang satunya lagi. Yang tadi bannya bocor. Bannya bocor, pecah ban kawan-kawan. Oh, ternyata di sini juga udah ada mobil molen kawan-kawan.
ternyata udah ditunggu mobil molen untuk proses selanjutnya kawan-kawan. Nah, sekarang kita tahu kawan-kawan bagaimana proses dari awal menaikkan material sampai menurunkan kawan-kawan. Ternyata nggak gampang ya kawan-kawan menaikkan dan menurunkan material batu ini. Wow, butuh waktu yang lama dan perjalanan yang jauh kawan-kawan. Oke kawan-kawan, sampai di sini dulu ya kawan-kawan permainannya hari ini. Besok atau di lain waktu kita sambung lagi ya kawan-kawan. Terima kasih banyak kawan-kawan sudah menonton videonya sampai habis kawan-kawan. Jangan lupa ya kawan-kawan, like and subscribe kawan-kawan, supaya kita ini bisa terus berkarya kawan-kawan. Sekali lagi terima kasih ya kawan-kawan. Semoga kawan-kawan semuanya sehat selalu ya kawan-kawan. Salam buat teman-teman semuanya kawan-kawan. Oke kawan, dadah kawan, dadah kawan, dadah kawanku semuanya.